Kaadilan Nusantara. Trunojoyo ghâghâ tor bângal mènangka pahlawan. Salèrana bhâbhâr è pabhâbhârân kottha Sampang. Toju'èpon malèncer pajhâjhâ dhâri Indonesia. Terros maju tor nantang alorok mosona. Trunojoyo sèdhâ amarghâ ètèpo bhângsana. Namong lopaèpon èbut-sebbut salanjhângnga. Toju'èpon malèncer pajhâjhâ dhâri Indonesia. Terros maju tor nantang alorok mosona. Trunojoyo sèdhâ amarghâ ètèpo bhângsana. Namong lopaèpon èbut-sebbut salanjhângnga.